arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hepsi bu yemekleri ben yapıyorum. Hadi diz bakalım Duru patatesleri. Şimdi dizelim. Hadi diz bakalım Duru tepsinin altına patatesleri. Ne yemek yapıyorsun Duru bize? Ne yemek söyleyeyim mi? Söyle. Patates. Ne yemek yapıyorsun Duru sen bugün bize? Tandırda tavuk. Tandırda tavuk mu? Hadi bakalım nasıl olacak çok merak ediyorum. Neler koyacaksın Duru içine? Biber, patates, Evet. havuç, Evet. soğan. Tavuk. Tamam bekliyoruz hadi Duru senden tarifi. Diz düzgünce evet aferin sana. Ben tarifi zaten biliyorum. Tamam. Bunu soğanları koyuyoruz. Havuçlarımızı koyuyoruz. Koy bakalım hadi havuçlarını da. Nasıl mı koyuyoruz? Şöyle yanlarına koyacaksın. Koy şöyle yanlarına. Çok güzel sebzeli bir tavuk oldu değil mi Duru bu? Evet. Neyde pişireceğiz biz bunu? Kamp sobamızda değil mi? Şömineli kamp sobamızda pişireceğiz. Çok güzel olacak değil mi? Anne bir de acı biber oldu. Acı biber de koyduk evet. Bir de acı biber oldu. Evet hadi koyun bakalım koy. Anne bir de acı biber. Hazırlayalım da bir an önce pişsin tamam mı? Bir de Hadi bakalım. Bir de Evet arkadaşlar sobamızı kurduk. Bakın nasıl yanıyor Duru. Yemeğimizi de üst kata koyduk. Şimdi pişmesini bekliyoruz. evet. Nasıl yanıyor Duru görüyor musun ya? 10 dakika geldik. Bakalım kaç dakikada pişecek. Değil mi? Evet. Gel Duru çiçeklerimize bakalım yemeğimiz pişene kadar. Ay şuna baksana aloe vera nasıl olmuş Duru. Kocaman uzamış. Hele şu kaktüslere bak ya. Bir sürü uzamış Duru. Şuna bakar mısın? Ay elime battı. Bir sürü kolları çıkmış değil mi? Bak bu da tavşan kulak kaktüs. Ne kadar... Doğa şuna bakar mısın? Artık açacak yeri kalmamış saksıda. Bak hepsini doldurmuş saksının. Şuna bak sulayacak yer yok. Nereden sulayacağız biz bunu? Değil mi? Bak bu da öyle. Nasıl saksıyı doldurmuş ta. Kocaman olmuş şunlar da bakar mısın Duru'cum? Çiçek açmış Duru. Gel bak. Kırmızı çiçeği var. Bakar mısın? Bak bu da sarı. Evet çiçek açmış. Bak şuradaki kaktüs de kocaman olmuş. Duru dikenli. Anne. Efendim. Bak bu kaktüsün de pembe çiçeği var burada. Görmedin sen. Bak gel. Bak. Gördün mü? O da çiçek açmış. Gel. Bak Doğa. Kaktüsümüz pembe çiçek açmış. Evet. Mavi çiçek açmış minnacık. Bak şu da çiçek açmış Doğa gel bak. Şuradaki de açmış. Bak buradaki de kırmızı açmış. Gördün mü? Ama onun çok var. Evet bak bunlar da açmış solmuş. Bakar mısın solmuşlar. Bunlar da açmış ama solmuş. Bakın burada canlı var bir tane. Hani? Bak. Gördün mü? Yemeğimizi bitirdik işte. Evet arkadaşlar bakın yemeğimizi pişirdik. Nasıl da pişmiş Duru gördün mü? Nar gibi kızarmış. Çok güzel olmamış mı? Evet hadi gidelim. Hadi gidelim de yiyelim. Eminim tadı da çok güzel olmuştur. Çünkü sen yaptın değil mi? Hadi tadına bakmaya gidelim. Hadi arkadaşlarına görüşürüz de. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz. Sizi çok seviyoruz. Bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bizi beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar.
arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte alev nasıl oluşuyor? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte mağarada etkinliği yapıyoruz. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanardağ etkinliği yapıyoruz. Hazır mısınız Duru ve Doğa? Ben bu şekilde kumdan yanardağ oluşturdum. Şimdi malzemelerimizi koyacağız ve yanardağımızı patlatacağız. Hazır mısınız? Evet. Arkadaşlar yanardağlar yıllar önce patlamış ve yerkürenin oluşmasını sağlamış. Bunlar da yıllar önce yaşamış hayvanlarımız. Çok yıllar önce dinozorlar yaşıyormuş, biliyor musunuz? Evet. Ama nesilleri tükenmiş. Biz bir müzeye gitmiştik, hatırlıyor musunuz? Orada dinozorlar vardı. Evet, kemikleri vardı, fosilleri vardı, değil mi? Evet. Evet, kocamandı değil mi kemikleri? Gerçeği vardı. Evet, onlar kemikleri, yani yıllar önce yaşamışlar ve bulmuşlar kemiklerini. Evet. Yine yakalamış. Evet. Şimdi bu yanardağı patlatacağız ama üstündeki hayvanları alalım. Hayvanlar zarar görmesin, tamam mı? Evet. Çünkü yanardağ çok yakıcı. Hadi alalım. Al. O ne? Aldığın hayvanların da Hayvan. isimlerini bize söylersen, Hayvan. gösterirsen. Evet. Burada bir gorilimiz var arkadaşlar. Bakar mısınız gorile? Evet. Başka ne var? Bir. Fil. Evet arkadaşlar, küçük bir filimiz var burada. Bilmiyorum. Bakalım bu gergedan. Bakın boynuzlarına bakar mısınız? Gergedan Nasıl bir böceği de gergedan? var. Evet, gergedan böceği de var. Aferin sana. Bakar mısınız arkadaşlar? Bir sırtlan, dişlerine bakar mısınız? Çok korkunç. Aslan. O ne? Bu bir su aygırı. Sen aygırı böceği de var. Su aygırı böceği yok. Hamam böceği var. Hamam böceği var, evet. Bu su Aslan, aygırı. aslan. Evet, bu da bir aslan. Aslan. Bunu da kaldıralım. Bu ne? Bu da hipopotam. Evet, bunu da koyalım. Evet, şimdi hayvanları aldığımıza göre zarar verecek bir canlı kalmadı. Şimdi yanardağımızı patlatabiliriz. Hazır mısınız? Evet arkadaşlar. Şimdi malzemeleri söylüyorum. Arkadaşlar, ben bunun içerisine kırmızı gıda boyası koydum. Efendim? Ben yapacağım. Evet, rengi Aşağıdan kan gibi oldu buraya ama gideceğim. kan değil. Ve geri yukarı çıkacağım. Evet, geri yukarı çıkacak ve patlayacak. Koyuyorum şimdi arkadaşlar. Evet, kırmızı gıda boyası. Arkadaşlar, şimdi Duru karbonatı koyacak ve yanardağımız patlayacak. Koy Duru. Fazla koy, çok fazla koy. Evet arkadaşlar, patlıyor. Biraz daha koyman lazım Duru. Duru, biraz daha koyman lazım. Evet arkadaşlar, görüyor musunuz yanardağımız nasıl patladı? Evet. Açtı. Evet, her yere taştı, görüyor musunuz? Yanardağ nasıl oluşuyormuş kızlar? Lavların yeryüzünden çıkıp patlamasıyla yukarıda oluşuyormuş. Gördünüz mü? Nasıl patladı yanardağımız? Artık olmuyor, bitti. Nasıl, beğendiniz mi? Beğendiniz mi etkinliğimizi? Biraz daha su koyalım ama patladı artık. Bitti. Bir daha olur mu bilmiyorum. Oldu. Bir daha ama suyumuz bitti artık. Bir daha olmaz. Tamam, bitti artık. Olmuyor bak. Bitti. Beğendiniz mi?